et le cœur se sidérerait. Il y aurait les larmes, mais n'irrigue que ce qui croit et perdure. Précède le sourire des enfants, de la belle eau découpée dans du papier doré, le pain du voyageur sur la terre, sous ce qu'il croit son ciel. Une étoile a ouvert le ciel, et celle de chair a plongé dans l'entaille, non plus dans la chute, mais dans l'ascendance. Porte claquée aux cassures du rameau, c'est un écho qui se suspend, puis s'enclôt dans un silence ébloui. Je te pleure sans larmes, je te parle sans voix. Je ne ressens pas de vide. Je porte un corps étranger entouré d'une poignée de désert. Ce que tu deviens quand ma mémoire se rêve prophète, c'est mon chemin avec toi dans un piège à reflets. Et ce qui se dérobe masque la braise commune. Je voudrais tuer ton fantôme. Il n'y a pas de larmes, il n'y a pas de pierre, juste un caillou de pénombre griffé de feu. D'un matin blanc, comme on le dit d'une nuit. Combien de pas pour accomplir une danse et comprendre vos cadences sans affoler la mienne? Combien de stations au jardin blanc pour marier la beauté au silence? Combien de haltes sur le rivage pour allier le sable et la durée? Arbre des possibles entravés, des mots liseront, tous ces voyages, tous ces rameaux devant soi, mais un seul chemin à chaque croisée. Admettre que l'envol est d'un autre ordre, que même les oiseaux ne sont pas libres du vent. Histoire, désir, friche et fragments de vie. De feu follet, vous devenez pourtant comète, augmenté de ce qui n'adviendra pas. Nous voici à nouveau devant la mer, immémoriaux à scruter ainsi l'horizon, mais à peine nés sur les chaînes du temps. Nous serons franchis, parole après parole, jusqu'à déliter l'irréel. Les étoiles parties avec la nuit, le ciel joue au cerf-volant. Et pour finir, le prologue des vergers. Voici les vieilles sentinelles de mai, leur floraison énamourée d'oiseaux. Toute cette beauté indifférente, illuminant la cage et le peu à être. Tout fait tellement blancheur ces temps-ci, même l'écume s'est tue sous le vent. Que veux-tu? C'est l'énigme du printemps, son élan infrangible. D'un côté ton ciel qui peu à peu se réfracte, de l'autre les grands retours qui se poursuivront. Tu voudrais pouvoir mourir à 999 vies, arrêter l'encryptage des chemins et renaître une millième fois. Sinon, qu'aurais-tu appris? Du baiser de neige dans un cloître, de la tendresse en sa traversée des visages, des mains qui donnent tout en mendiant. On aura su bien peu des autres et des îles où reposer. On revient à 2 minutes, à 2 minutes. Alors, on va continuer un petit peu ce parcours initiatique à travers les deux voies dont je parlais tout à l'heure, la voie qui transmet le signe observé et la voie qui revient sur le signe observé et qui va mener peut-être vers une prise de conscience, pas forcément en harmonie avec l'émerveillement ressenti, mais au contraire qui va vers une dissonance et même un certain désenchantement. Donc la voie seconde qui s'exprime par un petit verset beaucoup plus court que le premier, et ce verset plus court a une résonance un peu de sentence antique, un peu à la manière d'Héraclite, un peu à la manière d'un penseur fort qui a trouvé enfin à résoudre peut-être une énigme. En tous les cas, ça tombe comme un coup près. C'est une chute, c'est brutal, et c'est un désenchantement. Je vous lis Je reprends dans quelques textes du milieu, alors cette fois, qui font partie du chapitre porosité. Mi-fluide, mi-argileuse, je me réjouis, ballottée par les saisons, je me laisse porter par les eaux, au fait des âges.
Il suffit d'un séjour bref dans une anse de la rivière, au milieu des écrevisses et des menthes, pour remonter du fond le bonheur souriant d'avant la métamorphose et consentir à être captif d'instants lisières. Elles sont souvent amarrées à une rive secrète sur eau dormante, les sœurs stygiennes, les barques du Styx. L'une a emmené les âmes sur l'autre rive, l'autre tolère seulement ma présence élégiaque, sans penser à me faire passer. Elles ne prennent pas les endeuillés. La mort d'un passeur noyé en hiver a rendu les barques désuètes. Dans un vol strident, un oiseau vient de jeter son cri d'une aile inquiète et folle. Envoyé par la fatalité, pour une fois assoupi sur la rive d'en face, un héros vient de déchirer mon espérance. Entre rivière et colline, tout l'imprévisible d'une menace en terrain spongieux, un lac tombé lourdement du ciel a été englouti d'un trait pendant l'orage. L'eau a ses passages très sûrs. Un courant bouillonne à l'étroit dans sa boire, aimanté par la rivière. On est poreux par une mouille. On voit que l'eau a été bue, puis sec, à plein gosier, en souterrain. Un éclair apparaît. 3 feuilles recroquevillées sur le pas de la porte. Le vent les emporte et m'oblige à tourner la page. L'encre se dilue dans une goutte de pluie. Le soleil risque un clin d'œil dans le délavé bleu-vert de l'ouest. Personne n'a appelé ce jour. La maison est un immense cénotaphe. Le stylo s'est mis à fuir. Mais où est passée l'encre? La page est restée blanche. L'âme étourdie lâche peu à peu les rênes de la servitude et s'arrime à un géranium qui tient tête à la lumière décroissante. Le rose indien pourpré fait frissonner l'obscurité. Je sens monter en moi une musique lancinante et trouble qui me fait vaciller. À fleur de peau courent des frémissements. Un clair-obscur, cher à Verlaine, tombe en grisé. Le lamento se fond dans les feuillages et les barques stygiennes sont prêtes pour le départ. À l'ouest, le ciel vire couleur mer et j'entends encore Verlaine se demander ce qu'il a fait de sa jeunesse. Un dernier accord résonne à l'ouest. L'étoile a plongé dans un lac de sang. En un clin d'œil, tout sera englouti. La nuit élève l'âme vers le champ cosmique. Elle a dévoré d'un coup tous les contours de l'émerveillement. Le luxe d'un dernier regard avant la nuit. Une ville orangée fume, la queue en tire-bouchon. Qui a tiré là-bas dans les marais violets? L'œil de la nuit s'est arrondi et le jour se noie dans le brasier. Qui a donné le coup de feu? La chère vallée s'étire dans l'immensité sombre où éclatent les 3 lueurs blanches d'une trinité séculaire. Un clocher entre 2 demeures ciselées. Au-dessus, la pleine lune glisse dans le trouble voluptueux de sa paracélène. 2 ailes blanches se sont enfuies vers le hamac. La lune ruissellera toute la nuit. Au milieu d'une chevelure lézardée de noir, elle fond en caramel glacé, sphère énorme. Elle embrase le faîte de l'arbre et vient m'auréoler. Diluée dans le caramel, je me lénifie au fur et à mesure qu'elle monte. Et monte encore. Allez la voir un jour. Je m'endors sur les mots du cantique qui chante la simplicité d'un instant très ancien. Une oiselle confie son élégie qui lancine un appel laissé sans réponse. La Vierge des bois, séduite et abandonnée, se morfond sur sa branche.
au lever du jour.